Ayan mga kapising, ang huli natin kanina. 3 pirasong tanigi. Ano? 3 piraso mga kapising. Isa Ayan. Talagyan natin sa ating ice box. Yung huli natin kagabi mga kapising ay yung taniging bato kung tawagin sa iba. Ayan huli natin kagabi. Taniging pugok. Mga kapising. Ayan huli natin kagabi. Taniging pugok. Tapos talakitok. Ayan 3 piraso na taniging pugok mga kapising huli natin. Yung pa isa sa taas. Yan yeah. 3 piraso yan huli natin na pugok. Malaki. Okay. Lagyan natin ating tanigi. Yun. Malamig na sel dyan. Pang isa. Yeah. Yan. Ay. Thank you Lord. Makadagdag po maya. Dami-dami. Yan. Thank you.